Hello India, hello everyone. Wish you guys a very good Indian Independence Day, and may we all conquer this dreadful disease which is going on around the world. So may we have the strength to carry on. This will be in Manipuri now because I really want to gather, to the audience of Manipuri, what I really want to do on this very auspicious occasion. Is that I have been thinking a lot about what I can do on the front of entrepreneurship and startups. Aduna mayamgi mamangda ngasi aina haizagadoribsi aina masi akogi lockdown gi mamangdagi kuire khangiba idea si adubu lockdown laysingiba adagi aigisu project atoppa mayamda thabak chingiba mayamduna ngamgidaba aduna aina ayakna mayamgi tabakta kaitoba ngamni na khanbasi ai kuire adubu kari tawsige na khanbasi aduda yamna kahani line logidra adagi amasung kahani hoina kari Manipur da kari prospects or kari business opportunities lakpa yani gainak sum khanba in research macha tawbasi gi marak sida akogi lockdown dagi hauraga ngasi phok ai leptri tawba adagi masina akogi Manipur gi economy da kamhaina chakot hanba yagani amasung akoina kamhaina India ki entrepreneurship ecosystem da or world ki startup ecosystem da koi Manipuri amo ina kamhaina contribute to bangamni haibasi yamna khan laba matungda ai hakna rai amati tajare adudi karino haibada aigi angambagi capacity dane ina tawsarisi kanamtagi help yaudana kanamtagi collaboration yaudana agi isa maktada as a entrepreneur amoina adagi entrepreneur gi ecosystem da lairakpagi chahi khara yam khalakpadagi aina karai da soikiba kari da soirakiba mayamsi khangakpadagi aduna opportunities and strength myam oira aga learning lesson ama oibadagi ayakna soikiba myam khangkiba myam do kamhaina agi iramdam gi Manipur gi entrepreneurship ecosystem da kamhaina help toba yani na khanjabaga loina namasigi idea si aina mayam gi mangda thamningi adudi I really want to pick up in two startups pick up tawningi masigi startup haraga hekta kahani idea ma laire or I business tawninge na haibanate I really want to cater to those people who are really passionate yamna thamoi sengna entrepreneurship tawningba adagi Manipur gi damakta khallaga or I hakna society da kari contribution tawba yai haibagi matung inna mahakna apagi ambitions amaga loinana leiba miyoi da cater tawninge masi adudi ai startup ani khanningi ko aduga masigi startup si idea stage ta leiba or growth phase ta leiba haibadi yamna nawriba koi idea gi stage ta idea di leiraba aduga business se tawshira tawrisra na khanjana bako adagi prototype ka saba loiraba haibadi example oina IC tawbangamni magi business plan structure amadi leiraba miyoi aduga amana akogi business se hauraga paisa thokpa hauraga masi kamaina sustainability da kamaina sustain tawni aduga growth kamaina lehani haibagi sigi phase ani sida ina startup ani khanjaningi aduda hazik ayakna hainingi si ngasi August 15 ni August 15 daina numit tarani gi manungda karigumba miyoi mayamna akogi aina haizariba opportunities sida avail toning batadi ai makhadas agi email ID pizage sida ibiratuna nahaki business idea or kari de soini masi kari kamhaina soidana batawni adai market ta kamhaina launch tawni kaina masigi mayam se ai hakna
adugi help pizaningi. So it's a kind of mentorship under me. Aduga aina mentoring tawbutuni aina hakna pamisi aduga masi aina cost amta lawzaroi tha ama or tha ama ni launch ki matambo if it's an idea stage aduga I hakna tawningi se aigi iramdani damakta angang mayamda it's like giving back to the society aduna karigumba yamna akoigi thamoi sengna tawningba aduga tawbangam khidaba mayamduda aina help tawningmani aduga one very important thing is aina haining is aina mating pangisi marketing plan adagi business plan adagi launch plan adagi branding simyams da pangni financial assistance paishaga mari maram laibada ai sida yawzaroi except that I am going to help you in marketing plans in your brand development stage launch stage so aduna sigi mayam siloin tana bangamgani aduna masigi si yamna sengna haizaningi adudi kaino haibada yamna thamoi sengna aina masi tawragi na khanba miyoida or akogi market tadi launch tawruraba aduga masi kamaina sustain tawni aduga kamaina growth laigani haibadigi ma kahani hoi confusion laiba mi da ko adugumba su thazalakpa yai aduga yari makai masi ab video si mayamda yohan biyo karigumba anyone business tawningba lairaga aduga wakhaldi lairaga phongdokpa ngamdaba courage ngamdaba laitaba adu mayamdo ai inspiring inspiration pizaningi aduga motivation zu pizaningi aduga hakna yamna khaningisi hainingisi aiga khangnaba or aigi imung manungdagi yawrakpa mida ai masida benefit pizero ai moi khatokani aduga yam transparent oina mayamgi mamangda Facebook da or Instagram da or YouTube da aina masi hapkani aina kai damakta moi khallino or kari mateng pangmangamni moida na ai adugi kanu transparency da bu uchagani. This is my ardent request to each one of you that you can please share the video of telling that there is going to be a mentorship guidance under Ramina Harokcham, but please don't recommend me aduga recommend tawbirakanu adagi aigi inauni ichani habagi pot amta pubirakanu sida hakna khanjaba masi kamhaina companies kamhaina scale up tawba yagadi ideas am unique oini gaina khanba hakna agi thamoi da touch tawba company or idea dune ina khaningi si aduga masi kaimta paisaga mari leina de paisa amta changwai sida na hakna tawba dar singa saigi aina izarakani sida ko pot ahum khak lei adudi pot hum se kaino habda nahaki business idea adagi nahakna masi karai dagi operate tawningi adagi kari mateng pangi habdo adagi kari kumba hakna masi amna scalable oiba business oita di masi aina khangna ba or ai context so refer to bagi chance so ai bizagani adubu to be very frank I'm not giving any financial assistance aduga akoina business tarokpada so paisa na masi aroiba nate adubu idea yam phajata di madu anywhere hazate akoi Manipur government so adum startup ki benefits pi sini aduna masi just like loan low phangba or financial assistance phangni han tawba mi pamde ai thamoi sengna tawba mi dani aina request tawzarisi aduna mayam masi video se mayam da pass to biu aduga kahani masi kana base phangan biu aina soiduna moigi ways ta kara kahani hurdles like or block like do lokthokpa ngamni haina di thase though I'll try my level best to help each one of the people who are really passionate who really want to make a difference in the society aduna masigi tamaktani aina mating pangjage na hotnazarisi aduna mayam aigi email id rhaurokcham@gmail.com which is RHAOROKCHAM@gmail.com da thabirao details aduga detail the high there's only 3 parameters ne ado ai pizar age has a description da aduga soidana mayamgi mateng pangbang apna ba hona jage aduga ahakna khaning is only 2 startups ni kai da isu yamna loksal laga kahani thamoi sengna tawtaba do pamde aduga yam half heartedly taw pamde duna
thamoi sengna masi kamain chakatnani na khanbado pambagini aduna ngasi 74th Indian Independence ki numitsida ai hakna masigi contribution je soidana ai kuire khanbadi adubu karam khanda masi announce tawsige or avail tawsige habase ai hazik matam chap chare na khanjai aduna masigi matung ina mayamsu encourage tawbiro adagi mayamna khangnaba adagi or yamna thamoi di sengna tawningba aduga kamhain tawdoino khangdaba mi mayamsu dum kahani haibi kho masigi video sigi through da aduna thank you so much everyone and I wish you all a very prosperous year ahead, and I hope that we all combat this very dreadful disease and live a very healthy life ahead. Thank you so much.